Hallelujah. Reina membara yo engezi ziyafana kirikeni. Amen. Amen. Na membara engezi za rufa mzimu. Amen. Another member so dabari godo patisa mwana angati sufarirwa mwana kivala angati sufarirwa mwana adiwe na ngene abatuse badera ngeno adena mwana iri fatu chenze fatishize membera muso fatishize mzuvatu ndabakenerera ngamandesi. Amen. Kabzo mzere bari mwana atabiruzireza sasa bongo watu basa babachishika machilwane rich tukoro mfupo goya sini otabira lela tabani ndizoni titse ko kuno goya otode mudiriza kufuno ngore tuna kumya lele yale kaizozo wachimba rote muso watabozo nzazito Glacia je. Mwana one atutendo metoti. Tio tapera zuzo. Wango batapera za stone mi stone. Mtu ana shoni nyana. Abadri hai. Ndio fatu cheza. Kwa jimbira rote msa. Amen. Kwa sababu chimbira no need investment. Ndiwa munganabe. Wapsigisi. Mipuru. Vone bazamzoma. Vamuru yabam. Say hero. Hallelujah. Amen. Ndi hero. Now ara nabachidoko gureba una goga gurera hone. Bana watu automatika. Azone. Amen. Automatika. Tunaona utiki. Yeah. Psalm 127. Psalm 127. Ibale ya morali. Verse 3. Nda. Ngangoho vana va mu. Ono korindi banjisai. No boda chidwa bota rute yakaya. Amen. Abako ita chipi panda mzima zone. Asina na rizini ruwa kuburaya. Tasu kuburaya rubo tarisa page. Masa ndipatiza za mzima tunta na mtu mene rifane. Ngangoho vana va muthu ndi mukove. Ubva wa Yehova. Mbepo ndi chipiwa chawo. Chahone. Vanga miseve chandani cha muhali. Nda vanga miseve chandani cha muhali. Boralo vana va muroli muswa. Wa mashudu ndi uyo munna ane avana dzanda lothe lawo. Don't double sane. Wa mashudu ndi uyo munna ane avana dzanda lothe lawo. Don't doba nevo. Wa mashudu ndi uyo munna ane avana dzanda lothe lawo. Abanga shoni musi wakhani na maswina khuru. Abanga shoni musi wakhani na maswina khuru nezone. Amen. Hezwi muwachiri mungokudana mumburu. Hezwi muwachiri mungokudana mumburu. Abanga shoni. Amen. Masana ndimukova ubva Yehova man. Ndikolibu hallelujah. Amen. Ndimukove hoyo mwana yana iflamu zimechini ndimukove ubva Yehova. Mbebo ndichikuwa cha mfumakazi. Mbebo ndichikuwa chofuo mfumakazi ubva tsimuni ya Edeni kana before musi Adam asatoka wawana kuchipira rote musi. Amen. Uri hoyo noni udoba wobheba zvone. Amen. Udoba wobheba zvine Yehova akokovera shango. Ego pefunza kuipama. Amen. Kana makafa? Amen. Ona beba ndi mfumakazi peita zvone. Amen. Ndichipiwa chofuonyi wa mfumakazi. Kuchipira rote musi. Amen. Uri zvote zvine Yehova akuzvikovera hapa shangoni. Zvitotanga kanyi ngaka mfumakazi. Amen. Zvino hoyu ni mwana ndimukove. Amen. Ari mfadzina lawe. Ndisingwadi kuti baisisa tsundeni zvidopera ngani hai. Usungabayo madzina ari songwambiwa. Unarine Emmanuel Mtango. Mipurikaina. Abatoka fama zino funze ya unarine mdzima zvone. Amen. Habe unarine zvikwambori unarine God is with us. Hallelujah. Amen. Unarine Emmanuel nyi mutangwa. Hallelujah. Mipurudue. God of Emmanuel was doing us mfumakazi ndi mtanga. Ndi munna. Hallelujah. Amen. Hey. Arto bandere yo fasho ndorikori bu. Abeba umbure madzina mamwe ndiyo onokakisa watu. Ngochimbira rote. Amen. Madzina ndiyo onokakisa mini? Watu. Madzina akakisa yeno. Ntsundeni. Ntsandeni. Uruwamba. Uruwamba ururo. Naone ngote wambo bakwamba.
uri mtu wangu uri kuchimra wake musi Amen. kakati ndi madzina dene kakati atingatuwi haiwo ndi madzina dene hallelujah vazviona uri zviko create a problem azvona Amen. so those are not the things that we're supposed to bring in amadzina ndiyo babuti una rine Emmanuel Mutangwa hallelujah Amen.